bunjee jumping खालायथानियाव खरकसा बोरै थैनायनि लामायाव गोलायनानै नांखा बेलायखिनो kirimasincha कक्तुमा ससियेल मिडियायाव कासावै फायखा बाक्सा खेबा सावै मानखोना दै बाक्सा खेबा साइमान याफानो अंगि मानखोना bunjee jumping ओंखा कायसा बेलायखिनो kirimasincha tongthokmung arjagao mela rok choliwo baksa hinkeba mela rogo obo kahai rok songchajago tei baksa hinkeba kaisa thaio amo salbrumno tongo tei arjaga bui thangui kwbangma no nailaio tei kabo kasailalaio baksa kirijak tei no nijini sakno riks khlaiui borok arjagao srapsa tongthokmung tongnani bagui arjaga kaoi borokni life ni tongthokmung no tongthogui phailaio hinkhe norokni bisingo sabo omo kahai bunjee jumping go kasakha tei norokni life no riks riui norok bode tongthokka comment section o thangui comment khlai salaidi hinkhe omo kahai bunjee jumping onek feet kuchuk sakao kaoi arjagani hoite baklainani tolao hinkhe kuno gwerui kuno support rwjaknai gwerui obo kaisa dwkhwi bai simise kwchawi tongnani jodi no o dwkhwi chawi thangka hinkhe obo keboni riks gwerui abo kahai bunjee jumping o saiman tei phano borok rok kalaio omo kahai no khoroksa bwrui kakha phiya ba kamani logiwo no bo urimani logi no lengjak khlaiui mankha tei kuno reaction kwrui mwkhango je chirik mokro omo kahai tongthogui kirijagui khorang chirikmani obo kahai kuno manliya boni bwsak kebel wngui arjagao no glaiui tongkha boni bwsak simise uriui bunjee jumping bai baksa hinkhe arjagao je berainai phainai nai tongnai rok obo kahai nazara no nukmani yagola borok belai kheno kirijakha tei bwkhao uansukgui paikha o bwrui thwiui eba kheba lengui se tongkhana bwla obo kahai situation bo kirijak waisa no kaya ba heart attack wngui de thwiui de thangkha nakiba lengui de tongkha hinui jotono wanajak laikha je nai tongnai audience rok bono tolao tikhlai di hinui request khlai laika bunjee jumping ni authority rok no phiya ba aboni yagola o video rok viral wngmani yagola teisa haino hai nukjagui phaifio kaje o bwrui bunjee jumping sakao je lengui thwiui tongkha hinui lokrok nugui tongmani o bwrui no teisa haino hai social media o nukjagui jirogui saka ang thwiyaku tei ang kwthang no thwikha hinui obo kahai spread tei viral ta khlaidi hinui jirogui bo social media o nukjagui saka social media no jesabo khlai mano tabuk no kwthang no kwthwi khlaiui social media o feed sawi spread khlai rwui mano hinkhe omo kahai nugui bo kisa phano chajakliya tei social media o nukjagui bo jirogui saka ang thwiyaku ano omo kahai khe spread ta khlaidi hinui hinkhe norok o video no nai di puilao hinkhe bo bini sak sarirok joto kaham no tongmani jephru bunjee jumping o dwkhwitong sao kasaka tei bono jephru yakarui rok hoikha abro no bini je bwsak tongmani obo joto kebel wngui a dwkhwi bai baksa no koboni tongkha tei kuno phano reaction kwrwikha tei arjagao nai tongnai rok uansuklaikha o bunjee jumping uri thanio bini bwkha kamjor wngna abogui no bo lengui thangkhana eba kheba o bunjee jumping achomsakhe hailok sakhe uriui eba khe klai thangma bai obo kahai gudana rok phano khoroksa wngui bo thwiui phano thangkhana eba kheba heart attack phano wngkhana lengui phano thangkhana hinui jotono kirijaklai tonglaikha tei bono tikhlai di hinui borok hinlai tonglaikha aro chiriklaiui hinkhe joto lokorok no social media o borok kaham hamya comments rok khlainai bangkha o bwrui thwiui se paikha RIP rok hinui obo kahai bunjee jumping no ban khlainani nangnai kwbangma kaham hamya comments rok bo khlainai bangkha social media o aboni yagola kheno o bwrui teisa haino hai social media o nukjagui tamo saka bini khoktui norok bo kisa khnaui nai di तो मेरी गर्दन टूटी है ना मेरी कमर की हड्डी टूटी है
एज इट इज मैं आपके सामने अच्छे से खड़ी हूँ, तो आप ये फालतू अफवाहें ना फैलाए, फालतू किसी को बदनाम ना करे और फालतू किसी को ना डराए।